Awe nos tin un dia di reflekshon pa empleadonan públiko. E dia di reflekshon a wòrdu konkretisá huntu ku ABVO den kolaborashon di ABVO i Entidat Públiko. Nos a organisá esaki pa tur trahadónan di Entidat Públiko. Durante henter dia e tabata den dos seshon, parti mainta mitar di e trahadónan di OLB a bini, parti mèrdia e otro mitar a bini. E tabata un dia verplicht. Ami komo e trahadó di Identidat Públiko, kiko ta mi balornan, kiko ta e motibu ku mi ta un ámtenar? Esei tabata e parti ku ami nos a buta énfasis riba dje. Nos ta tin dos oradó. Pa ABVO nos ta tin señora Nery Gonzalez ku ta ku ta eks eilandsecretaris i di parti OLB nos tin señora Roosje van de Hoek. Esaki tabata obligatorio pa tur e miembronan? Pa tur e trahadónan di OLB. Miembro i no miembro? Miembro i no miembro, ku ta 420 trahadó mas òf ménos, obligatorio e tabata ta. Awe nos a selebrá e Dia di Ámtenar. Dia di Ámtenar ta dia 23 di yüli. ABVO ta den su 90 aña. Nos bosnan por verwagt nos lo bai tin un selebrashon tambe grandi di e 90 aña di ABVO. Mi ta kere esei ta den novèmber. Anto, ya, te laatste un kos ku bo pensa nos lo hasi. Ta sigui ku e lucha. Nos ta sigui ku e lucha. Nos ta den e lucha. Nos tin algun cao ku nos tin ku bai firma e aña aki. Ku nos tin ku firma cao ku bia, nos ta bai firma cao ku TCB. Nos ta bezig ku onderwijs tambe ku ke bai sali for di arbeidsvoorwaarden bai den un cao. Tambe nos ta bezig kuné. OLB tambe nos ta bai sera arbeidsovereenkomst pa 2027, 28, 29. Tambe mesun kos ku RCN.